ach ewe semi playoff. Iei win a no ngeni champion. Iei lose a kutta nampa 3. Sipwe pwan uwepisi ekkei team. Sipwe ne netieni Karia. Iei ewe undefeated. Mochen ne Kot, semwen. Ese wor terin, ese wor an lose. Emi chon Ikaria. Iei ewe team an Walker. Handicap, sipwe pwan uwepisi. Iwe, sipwe ne tingor, sipwe ne tongei meinisin. Sipwe ngeni chochon pwe tongei meinisin. Iei sia playoff, a sia senen ne kuchipwich. Ika ke nuku mach, ika ra meinisin pwan sia chete. Ika pwe ke fos ngang. Iei epwe tori chepen, epwe chok ewe team. Mwen, number 15, Ichuk. Number 8, Koyo. Number 4, Sitchei. Number 6, Ramo. 34, Sosa. 11, Chenchen. 00, Nopas. 05, Evanston. Number 7, Junior. 20, Faith. 12, AJ. 04, Koyo. Pisi. Handicap, number 1, Walker, 23, Anian, 28, Caleb, 11, Mason, 25, Alvin, 3, Jeff, 7, Robert, 24, Wale, 13, Osi, 12, Toi Toi, 14, Achok, 10, Efe. Episi. Aua pwan tingor fengeni ach ei urumot non iotek. Ei fansoun ngang upwe ngenikemi Samach me Ponun Luke Enere, pwan board won ach ei program resap remeti. Anyway, meinisin. Ai nuku ekkewe annuk sia rongorong nei puk. Non ekkewe fitu fansoun iwe kich mei kuna ekkoch ami fans, ir mi kan pwan etto complain won ei chepen, nge ir mi fen pwan soro nom. Iwe ita mei Samach Wambaru Junior epwe iotek nge ina chok pun ete fen chok iotek, i chok kar epwe chok pworini semwen. Ach Kot mi wisen pin mi tekia, en ewe Koten mettoch meinisin. Ach kinisou ngonuk ren pwan ei fansoun en mi pwan mut ngeni ekkei youth. Pwe pwan ei fansoun chiechi fengen pun epwe napeno ei fengen, tipei fengen me tong fengen. Iei ekkewe auchea, pun non spiritual iwe a men auchea ei manau mi ei fengen epwe pwan pwano, epwe pwan ninnom meinisin. Efeiochur meinisin pwan eti ar play, pun repwe play non pwapwa, kinamwe, sap pwan osukosukan. Epeti senir feiengau, sap pwan fis non ar play ekkei ikenai. Non ewe it mi manaman iwe ikkei met sia kinisou me tingor. Non iton Jises. Amen. Tongeni meinisin ach kei team. Sipwe tongeni won chok kapong fengen, won first fight. Sa poputa. Episi! Official referees, Mr. Jet Li and Mr. Rain. And we have here our friend. Okay, shout out to our coordinator, Mr. Boon Rain. And today this is playing, if lost today, then playing third. 5 minich 45 seken. Basket. 7 minich 32 seken. 3 0, semwen. Basket. 8 minich 55 seken. Seken. 8 seken, 4 0, semwen. Basket one. 7 minich 33 seken. 5 0, semwen. Basket. 5 2, semwen. 6 minich 40 seken. 10 seken. Basket one. Basket. Basket. 5 minich 21 seken. Score is 8-2. White. 8-2, white. 8-2, semwen. 5 minich 9 seken. 4 minich 45 seken. 4 minich 31 seken. Mi wor request handicap. Basket two. Mi wor request sub, 8-4, semwen. 3 minich 45 seken. Mi wor request sub. 10 seken. Basket 2. 2 minit nge 9 seken. 2 minit 46 seken. Basket. 2 minit 7 seken. 11-4, semwen. 1 minit 13 seken. 1 minit 3 seken. 17 seken. 33 seken. Mei wor request sub handicap. 26 seken. Basket 2. 9 minit 41 seken. Basket 2. 9 minit 41 seken. Score, 13-9, semwen. 8 minit 9 seken. 8 minit 39 seken. Mei wor request sub handicap. Mei wor request sub handicap me semwen. Minit 5 seken. Basket. Mei wor request sub, both team. 7 minit 11 seken. Basket 3. 7 minit 40 seken. 16-11, semwen. 7 minit 30 seken. Basket. 6 minit 22 seken. 6 minit 43 seken. Basket 3. 6 minit 31 seken. 20-11, semwen. Mei wor request sub handicap. 55 seken. 22-13, white. 20 minutes, 18 second. 20 minutes, 10 second. Basket two. 20 minutes, 20 second. Basket three. Time out. 3 minutes, 35 second. Basket three. 3 minutes, 24 second. 2 minutes, 1 second. Basket two. 8 minutes, 44 second. 8 minutes, 27-16, Semwen. 8 minutes, 2 second. 68 second. Basket three. 48 second. 43 second. 31 second. 27 second. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Score. 38, Semwen. 30 white. 2 minutes, 29 second. Basket two. Semwen. 2 minutes, 43 second. 1 minute, 49 second. 1 minute, 38 second. 16 second. Basket. 30-20, white.